Halo brosis, jumpa lagi di channel iCanet nih. Channel yang unboxing apa aja. Ya, kali ini kita ada order ini nih brosis, kabel box nih. Atau soket box nih brosis, untuk kabel manajemen. Ini mereknya Orico nih brosis. Orico, leading teknologi. Kodenya PB3218. Nah, ini slogannya Easy Your Life nih brosis. Wah, keren ya. Ini ada apa lagi nih? Product name cable box. Terus factory-nya Orico, Internet Oriented Industrial Park di Tongguan. Seperti apa ya bentuknya ya? Kita unbox aja dulu yuk. Ya, ini dia brosis. Kita unbox. Isinya ada ini apa nih? Thanks for choosing Orico. We'd love to hear from you. Stay connected. Ya, ini mah seperti kartu biasa aja nih proses. Dan ini dia kabel boxnya. Kabel boxnya kita keluarkan dulu dari kotaknya. Ya, ini dia brosis isinya. Ini bahannya dari PVC ini brosis. Ya, ini dia Orico leading teknologi. Ya, ini juga ada bahan karetnya nih brosis biar nggak licin. Iya. Lalu ini kotaknya bisa kita buka seperti ini brosis. Dan nanti kabel-kabelnya kita bisa taruh sini nih brosis. Jadi lebih rapi tempatnya. Seperti itu brosis. Untuk harganya nanti saya sertakan ya di sini linknya. Iya, brosis. Oke, demikian brosis unboxing kali ini. Sampai jumpa di unboxing selanjutnya ya. Bye bye. Top.